kodi lačhi pôda. Žehňinav mire phenjenge, phralenge, oj čačes te paňe del len očakavaňje tutar. Žehňinav tenge, hoj o Del ada džive te del amen jekh nejvi manna. Hoj andral adi but dova, sar dža havrik, hoj do jekh lav le Devleskero ten te osloboďinel, te uzdravinel a te aven slobodna ando anav le Kristoskero. Džaka Panovi. Slava džal amare Devleske. Me som ča hlasos, ale oda, ko vakerel, hino bareder andre ma. Pane, použi si iba môj hlas, nič viacej, Pane. Tamto všetko je Tvoje, Pane. Ty si to už vydobyl, Ty si to spravil, Ty si to podal, iba dnes to prehlasujeme nad našimi životmi. Ada džive hin šukar tema. Ada džive isi tema, man hin radosno. Kan oda ke ma vakerlas a pisinas tele a phenav: Vau, Bože, varekana bisteras ko sam. Varekana bisteras kaj amen o Del thoďa. Ada džive me paťav, že adi tema meňila tiro pohľad pre tute. Ada džive o lav le Devleskero meňila tiro pohľad. Možno meng avka tut na dikhľal, sar tut dikhe ada džive. Domuk ada džive o Sento Duchos tuke the mange te zjavinel oda pravo obrazis, oda pravo zmysel kresťanstva, oda pravo deďictvo Božieho Syna. Miri tema hin povolanie a vyvolenie kresťana. Možno te ma pochopines duj veci. Povolanie, ale varekode začal. O Del man ča povolinďa. Ale na, o Del tut vyvolinďa. A to je rozdiel, brat a sestra. Phrala, phenje, da hin rozdiel. Povolanie hin ča kana varekaj tut varekod lel, aba av manca, povolinav tut, av manca. Ale Boh ťa neberie iba na jeho cestu. On džanes kaj tut idžal. Ando vyvolenie. To je niečo viac. Ada šukariben, ada radosť hino bareder. Vareko phenel: Me priminďom le Ježiš. Amen, vďaka Pánovi. Me phirav pal o Ježiš. Vďaka Pánovi. Ale sal vyvolimen ando Ježiš? Dikhes tut vyvolimen ando Ježiš? No, džas dureder ande tema. Te phene, že me ada kana ke mange vyduminav, alebo vareso kamav tumen te anen andro vareso lačho, není pravda. Heso, phuterde pale 2. Petrova 1:3. 2. Petrov 1:3. O Peter kada pisinel ando zbori. A me paťav, že sa hin inšpirimen le Sente Duchostar. O Peter oda ča podiňa, ale inšpiracia je Boh. Me paťav, že ada džive kada lav, me takisto ča podavav mire hlasoha. Ale inšpiracia a zor hiňi le Devleskeri. Me paťav, že kada lav placinel the ada džive prengal amende. Me paťav, že Božie slovo je také mocné a prehlasujem na tomto mieste, že birinel te keren divy a zázraky. Me paťav, že o lav le Devleskero te el ande tute hojne, tu avehas zmeňimen. Me paťav, že ňiko a ňič amen na birinďa te meňinen. Ňiko a ňič amen na birinďa te zjednotinen kake. Lebo varekaha na som ani kamaratos, ani fajta, ani ňič. Te bi avľomas ando svetos, vôbec tumen na prindžarďomas. Ale vďaka Bohu a vaš leskero lav, že ada džive tumen prindžarav sar phrales the pheňa. Vďaka Bohu vaš leskero lav. Tiri daj, tiro dad varekana phenlas: Prejač te pijen, prejač te keren kada, prejač koda, zmeňin tut, meňin tut, ale na birinlas. Džanes soske na birinlas tut te meňinen? Lebo užarďal po lav le Devleskero, savo tut birinel te meňinen. Savo u 600 sara varekana duminehas po 300 500 veci ando svetos. Ada džive 600 sara sar o žalmistas: Hneď z rána hľadám tvoju tvár. Pane, prehlasujem adal pre ada than, prehlasinav, že leskero lav birinel amen te meňinen. Leskero lav, mek aňi na dodža, mek aňi na kamav te džan detajema, ale prehlasujem jeho slovo na tomto mieste. Prehlasinav, že o lav le Devleskero hino Ježiš Kristus. Prehlasinav, že oda lav dživel andre tute, andre ma. Prehlasinav, že oda lav mušinel andre amende ada dži te vytriskňinen sar živa rieka, prameň živej rieky. Sar te aves jekh na ča poldecakos, kaj ča čhives jekh deco, ale te aves jekh cisterňa, savi pripojineha avren. Sar na ča deha ča poldecakos, ale deha jekh vareso, so avnonipos, so phena: Tu sas meňimen, a me kamav oda, so tut hin, a džaneš so man hin, som jekh cisterňa. Džaneš savi cisterňa? O lav le Devleskero. Kames zmena ande tiro dživipen, e zmena na dela tut o svetos. E zmena na dela tut ňiko pre ada svetos. E zmena tut dela o dživdo Del. Lebo ča o lav birinel tire puta the mire puta sar sas te phagen. Ča tiro a miro lanco, savo crdas pal amende oda balvanos, oda bijnos, oda alkoholizmus, ala veci le svetoskere crdas pal amende, pal o pindro crdas pal amende, a varekana na birinehas. A možno ada dži mek sal pre ada bodos, kaj phenes: A na birinav ma te džan dureder. Možno ada dži sal pre ada bodos, phenes: Kada bijnos furt pal ma cirdav, Pane, me na kamav. Ale furt les cirdav. No ada dži o Del phenel: O lav le Devleskero oda bijnos phadžola. Prečinela sar dvojsečni meč, savo birinel te keren, te čhingeren. Pane, to prehlasujem na tomto mieste. Pane, me radisaľuvav, že tiro lav hino sar dvojsečni meč. Že tiro lav rozďelinďa amare ťelos amara dušatar. Že tiro lav birinďa te phenen: Pane, Abba, Oče. Ma na mušinav te phenen ča Bože, ma na mušinav te phenen Jahve, Elohim, Adonaj. Ale džaneš so ada dži birinas te phenen? Abba, Oče. A to je moc. To je niečo, so chudes, džanes so, privilegium. Nie každý si dovoľuje povedať Bohu Oče. Nie každý pozná Boha ako svojho Otca. Nie každý vidí Boha ako svojho Otca. No ada dži pale prehlasinav, pre ada than dikheha le Devles sar tire Dades. Aleluja. Hin tumen? Slava Bohu. Vďaka Bohu, me na džanav, ale vareso man ispidel, vareso man radišagos andre ma hin. A kamav adi radost man tumenca te poďelinen. Me paťav, že oda, so o Del kerel pengal amende, sar šunďam svedectvo, da na sas ča pengal leste, da sas the pengal amende. Ked ciras amen o kurko, phenas: Ima, na džas ande khangeri. Čhijal man gandalonak, ker čhajocis. Ale na phen ker čhajos. Phen sar o phral phenďa. Le o lav le Devleskero, phen: Ada džive prehlasinav, ande leskere rani som zdravo. Me ada džive džava. Man ada džive na zastavinla. Možno o beng saj čhivel, možno o beng saj phandel, ale o lav le Devleskero phuterel. Ada džive som ade, oj te bararav tut, miro Del. Efta, šov džives som avrethe. Pandž džives možno buvči kerav, šovto džives džav ande skepa, na džanav so kerav. No ale eftato džives dav tuke, miro Del. Eftato džives prehlasinav, že hino tiro. Ada džive na sal ade kvoli mange, na sal ade kvoli na džanav kaske, ale sal ade kvoli Pan panov a Kraľ kraľov. Aleluja. Slava ti, Pane. Masi saj džas dureder. Aleluja. 2. Petrov 1:3 phenel: Jeho bozská moc nám darovala všetko. Phen všetko. Aleluja. Šunes, Devla, tire čhave so vyznavinen? Že tvoja bozská moc nám darovala všetko. Možno kana ke tuke phene: A na achaľuvav, the me na birinav. No me tuke phenav, achaľoha ada džive. Že džanes so, ňikda na birineha ande tiri zor te džan. Ňikda na birineha ande tiri zor te phagen. Ale avka sar šunas, avka sar dikhas, že phenďa sas problemila. La phenďas, avlas lake furt oda, že ima meres, ima meres, ima meres. A e phen pes ale trapinlas. Ale džanes so, džanes ko birinďa? Kadi zor. Šunes, Šun me jekhvar. Jeho božská moc nám darovala všetko. Darovala. Na phenel cinďal. Na phenďal zasluhines tuke. Na phenďal vydobinďal tu kodi zor. O Devel phenel darovana. Dar je dar. Ko achajol, achajol, ko achajol, že da dar hin dar, dar hin oda, so tut vareko kamel, a kamel tuke te presikamen oda kamiben. No Boh nás tak miloval, že jeho dar, božská moc, hin opral amende. Aleluja. Slava Bohu, ada dži ada mušines te pochopinen, phrala, phenje, že leskero hin sa, a tiro nane ňič. Džas dureder. Potrebné pre život. Šunes? Potrebné pre život. Boh ti nedáva len tak dar, hoj tu var oda daros te zagaruves. Hoj oda daros varekaj, ko tut vareka na diňa tel o stromos, a džanes, že oda nela lačho, alebo so, ta phenes, mugol ko, thuv kode pe sera. Tento dar nane oda, hoj tut te thoves varekaj, te thoves tel o stromos, abo na džanav kaj. Oda daros, džanes so, ada dži pre lasinav, že ela phuterdo pale. Pre tute a pre ma. Džanes savo? Ando tiro a miro dživipen. Potrebné pre život. Možno manuš peske phenela, man ma na bavinel o dživipen. Avel kaj so otaski. Man ma na bavinel, furt oda isto. Stále to isté dokola. Bůh, človek, kada, rodina, a kapka vyriešines kada cikno problemos, ima avel nevo problemos, durkina pre tute. A pale, pane, soske furt, možno mňa to nebaví. No džanes so tuke phenav, Boh ti dáva moc, aby si žil plnohodnotný život. Možno nipos, džanas, nipos phen sebavražda. Phengal kadi jekh veca. Phengal jekh veca, phenge phenen, soske dživav pre ada svetos. Te man životos nane. Možno man hin love, ale nane man lačho manželstvo. Možno man hin lačho manželstvo, nane man lačhe love. Možno hin man kada, ale nane man lačhe čhave. Možno kada man hin, a kada mange chibinel. No me tuke phenav ada džive, o plnohodnotno daros ando dživipen chudes le Dadestar. Ada džive oda mušinel te peren. Ada džive oda, hoj tuke te phenes, man nane dživipen. Konec. Oda so sas, ima sas. Historija, ada džive hin prítomnosť. Ada džive kerel o Del peskeri buvči. Ada džive na končinďa. Možno e Biblija phenel, ma nane ko pisinel, nane čačipen. E Biblija pokračovinel dureder. O lav le Devleskero džal dureder. O lav le Devleskero kerel the ada džive. Lebo dikhas divi a zazraki pre amare jakha. Šunas svedectva sar o Del birinel te meňinen o dživipen. A jekh olestar som me. Jekh olestar som me. Me ada džive badinavimas, bo me somas igen phanlo. Ale džanes so, leskero daros. Dikhas o dživipen, džanes kaj, ande pijatika. Dikhas o dživipen ando svetos, ande picha, ando veci, kas buter, kas hin feder, so buter saj me kerav. No ada džive džanes so phenav, so buter saj kerel o Del andre ma. Ma na so me buter saj kerav, ima so o Del buter saj kerel andre amende. Toto je ten dar života. Pane, ja sa zmenšujem, ale ty rasti, Pane. Dneska toto je prehlásenie. Pre život a nábožnosť. Avreske phenel cnosť. Aver preklad phenel cnosť, nábožnosť. Zbožnosť. Šunes, nábožnosť, zbožnosť, aver preklad phenel cnosť. Keď sme poznali toho, ktorý nás povolal, šunes, prv ťa Boh povoláva. To je prvá fáza. Boh ťa povoláva. Ko adarik priminďa ma, ale Ježiš mi vazdel o provaz. Sláva Bohu. Sal povolimen. Na sal povolimen le manušestar. Sal povolimen le dživde Devlestar. Šun dureder. Ktorý nás povolal vlastnou slávou, na tiri slava. Boh sa nedelí o svoju slávu. A te tuke dumine, že kereha tuke sláva andro Del, tak nie si na správnom mieste. Phenďomas bi, phrala, prebačin, de tuke ando poriadkos. Lebo on nás povolal vlastnou slávou a účinnou mocou. A pale, slávou a účinnou mocou. Phenel David, vyšvetlin kada sláva. Kames te dikhen le Devleskeri sláva, ta dikh kana salas ande temnota. Dikh, kana na priminďa le Ježiš. Dikh, sar dživehas. Dikh, savo tiro životo sas. Dikh tiro premišľaňje. Dikh tiro charakter. Kana bešehas maškar o nipo, za nikotar feder na sas ča tu. Ňiko našuľa feder. Kana salas varekaj ke rodina, tak sakotke mušinlas te keren, a khatar tu bođen les džungaji manjira, maj sar pijela, maj kerela vojna. Možno aj so salas, ja neviem. Možno dikhas but veci, ale džanes so dikh? Že kana o lav le Devleskero durkinďa pe tiro jilo. Džanes sar durkinďa? Durkinďa po kerestos. Džanes sar? Kana aske thodo trasta kade. A džanes so kerde le? Mlatkoha marde. Tiš! Kada durkinďa pe tiro the pre miro jilo. Kana pale durkinde ando pindre. Tiš! Kames te dikhen le Devleskeri slava. Toto je Božja slava, ktorý zomrel pre teba a pre mňa. Toto je Božja slava. A tu kames kadi slava te len tuke? Tu kames adi slava te prelen pre tute? Džanes so? Pokorimesa. Paňa, ada dživa amen pokorinas. Ada dživa amare jile mušinel te len pokorna. Lebo amen na počinďamas vaš o nalačho manuš. Amen možno na počinďamas vaš tiro kamaratos, ale tu počinďal vaš amenge. A amen samas nalačhe. Amen dživahas namište. Amaro životos na bararlas tut. Možno tutke duminehas. Ale pravda prišla najavo. A pravda ťa oslobodila, phrala, phenje. To je Božja slava. A jeho moc. Že savi moc, že po kerestos hino o nipos vokov vriskinen, dikh ake. Avres sasarehas, avres uštarlas opre, avreske kerlas kala veci, ďivi, zazraki, kada na dikhelas dikhel, kada avlas chromo ima phirel, kada sas mulo Lazar, geja phenďa: Staň, ušija, av tele pal oda kerestos. Ak si Sin Božji, priď dole z toho kríža. Toto je Božja moc, že so phenel: Oče, odmuk lenge, lebo na džanen, so keren. Toto je Božja moc. Toto je Božja slava, phrala, phenje. Vareko ča kaj si tuke kerela, ima na džanes te odmuken. A vareko tut les mudarde, marde, phenel: Bože Oče, odpusťi im, bo ňeveďa, čo čiňa. Toto je Božja moc. Toto je Božja slava. Že geja sar, phenel Biblija, sar ťicho barankos te mudaren. A na phenďa aňi A, aňi B. Amenge o Pilatos-ke phenel: Však phen, dava tut milosť, me tut saj dav milosť. Tu man saj des milosť? So tu man saj des? Te bi miro Del na diňas tuke kada ima na detanen, ta či bi tu mange oda kerďalas? Kerav kake, a 12 aňjela avena sas zničinen. Toto je Božja moc. Kana tut hin zor, kana keres varekaj služines, ale na sikaves tut, ale sikaves le Kristus. Kana služines, a na služines le šerestar, ale služines le pindrendar. Kana na sal ča anglal, ale kana mores the o zachodos. Kana na sal ča kakor, kana varekaj kamerimen, oj ča mije zaznamo, že tu služines, že tu sal vareko, ale džanes kana? Kana sal andro kher, a tiro kher mušinel te dikhen ko andre tute dživel. Toto je Božja moc. Toto je Božja slava. Dža 4. verš. Tým nám daroval vzácne a veľmi veľké prisľúbenie. Šunes, so tut del o Del? Prisľúbenie, prisľúbenie hin avka, sar te phenďomas zmluva, vareso tuke prisľubinav. A džanes, so tuke phenava? Tiro lav a miro lav, ada dži phena ha, a tajsa na. Ale Božie slovo stojí až na veky, Biblia phena. Všetko sa pominie. E phuv, o nebo saj pomiňinel, ale jeho slovo stojí na veky. A on ti dodáva prisľúbenie. On ti to dáva Boh, ktorý nikdy nemení svoje slova. Nikdy. Raz povedal svetlo a bolo svetlo. Raz povedal staň sa a stalo sa. A on ti tu dáva prisľúbenie, brat a sestra, aby ste prostredníctvom nich mali účasť na Božej prirodzenosti. Wow. Boh ti prisľubuje tu. Džanes, so tuke prisľubinel? Oj tut dela leho sťahos na účasť na Božej prirodzenosti. Bo o Del tut na ča povolinďa, sar te phenďomas, ija tut avrik varekhatar a thoďa tut kade a mukľa tut. Džanen, kaj se prípadi, napríklad, že varekaske sľubines a phenes: Aha, kerava kada, kada, a na kerďal oda 100 percenti, kerďal polovičato. Akana ko Devel phenel, však sľubinďal mange vareso aver. No Boh ti sľubuje niečo iné. So kode sľubinel, že tu the me avaha ande sväťiňa svätých. Kaj odi sväťiňa svätých? Andre tu the andre ma, phrala, phenje. Tam je ten život, tam je tá Božia prirodzenosť. O Del tut na ča vičinďa avri, goj te aves slobodno ča le svetostar. Ale o Del tut vičinďa avri, te aves slobodno the andro Del. Džanes savo sas problém te aven manušeske angal o Del? Džanes savo sas problém te vakeren le Devleha? A adžive sako jekh amendar saj vakerel le Devleha. Sako jekh. Čhirla džanas jekhvar andro berš ande sväťiňa svätých. A adžive sako džives sam ande sväťiňa svätých. Šaj dikh ake. Dikh kaj sam. Sam pro than, savo mafeder than našijel. Ta na sľubinďa tuke kada o Del, na dodržinďa, že budeš prežívať Božiu slavu, že budeš prežívať Boží pokoj, Božiu radosť. Či ada na preživas, adžive bi ade na avjalas te bi na preživďalas le Devles. Po manuš saj bisteres, po manuš saj dikhes na džanav sar, ale oda, že dikhľa le Devleskeri slava. Oda sar o Mojžiš, kana geľa pre pušť a dikhľa oda horľivi ker. Adžive oda horľivi ker mangav adžive pre ada than. Ada horľivi ker mi ande tiri komorka the ande miri. Ada horľivi ker amen te poznačinel. Ada horľivi ker ke amende adžive te vakerel. Ada horľivi ker te phenel: Džanes so, ja ťa povolávam. Pane, pale te džav ode? Ha, dža ode. Ale džanes so, na džas mača tu. Dikh adi paca, toto je ten autorita. Odi paca sas oda, že Boh ide so mnou. O Mojžiš, kana avel paš o moro, džanes so phenel? Bože, ak ty nejdeš, ani ja nejdem. Kada že adinďomas oda dotknutie ola jagatar, adžive te perel ande tiro the ande miro jilo. Adžive amen te stretninas le dživde Devleha. Oda Del, savo vakerďa po možno 5000, 4000 roki, ale adžive birinel te vakerel adžive ke tute the ke ma. Adžive odi jag tut mi rozlabarel. Možno adžive sal ajso letno. Možno adžive sal ajso šilalo. Možno adžive na džanes so pes kerel. No me tuke phenav so pes kerel adžive. Adžive dža ker jagalo. Aleluja. Na jeho účasť na Božej prirodzenosti. A unikli skaze, ktorú vo svete spôsobuje žiadosť. Šunes sar denašeha, ale svetostar, ale skazatar. Šunes sar denašeha, kana tu stretnineha la jagaha. Bez jag na denašeha, phrala, phenje. O Mojžiš bareľa oprando Egipt sar princos. La faraonakero čha. Možno sluhi, na možno, určite sluhi, sa. Ajso životos kaj phenďamas bi top životos, savo pes del te dživen. Všetko mal. Ale Boh ho musel zlomiť. Boh ho musel vymeniť. Boh musel 40 roki ho poslať na púšť. Džanes soske? Oj leskero charakter egiptsko te phadžol. Adadžive kada charakter ale svetoskero te phadžol andre amende. Ada charakter, savo amenge phenel tu saj keres budlove, te phadžol adadžive. Adadžive oda charakter me pijav jekh buteder, te phadžol adadžive. Adadžive oda, že cigarekin miri závisť, te phadžol adadžive. Sar phadžeľa ando Mojžiš paš oda, kana sas pe pušťi. Ale jedno ho zmenilo. Boží oheň. Av ode kaj je jag le Devleskeri. Džanes so kerďa o Mojžiš? Te pheneha na, o Del avľa kas, na. O Mojžiš dural dikhľa. Oda ker ode labol. Nič nezvyčajné. Nič na sas nezvyčajné andro púšť. Lebo tam sú 40, 50, 60 stupňovo keradžipen. Ale džanes so sas nezvyčajno? Že oda ker nigda na dolabolas. Adadžive odi jag nigda te na dolabol ande tute the andre mande. Odi jag furt te labol. A ov pes čudajinel. Jak to je možné, pred hodinov dikhľom a furt labol odi jag? So pes kerel kole krikoha? Oda krikos salas tu the me. Šuv ko krikos. Čhido avrik tira fajtatar, tira rodinatar, tutar korkoreste, ma korkoro tuke phenehas: Me ma nigda na pračhava. Me ma nigda na avava feder. Oda krikos salas tu the me, ale oda krikos chudňa te labol. Lebo o Del kaj avel, ode mušinel te labol. O Del ča avka na mukhel, tam prichádza oheň Boží. A to nás vie meniť. A ča ada birinel, phenel, spôsobuje ktorú vo svete spôsobuje žiadosť. Unikli ste. Denašal avri kale žiadosťendar. Ale džanes so hin problém? Lotova žena. To je ten problém. E Biblija pal e Lotovo žena čavka na phenel. Pal e Lotovo žena phenel jekh veca. Či na bičharďa o Del le aňjelis, hoj te avel avri le Lotoskeri rodina? Na bičharďa? Či na bičharďa lenge te phenen: Av avri, bo o Del bičhavel e jag a zničinel calo Sodoma, Gomora? Lebo ada binos vriskinel ži ando ňebos. No ada dži ada svetos kaj vriskinel o binos? Ži ke kaste vriskinel ada svetos o binos? Ke kaste džal oda binos ale svetoskero? Džanes so kerenas ande Sodoma, Gomora? Čisto džungipen. Ada dži o svetos so kerel? Murš hino romňi, romňi hino murš. A me na džanav. Ideme ďalej. Kada kerenas ande Sodoma, Gomora. A džanes so phenďa o Del? Kada binos ma vriskinel ži ke ma. Dumine, ži do kana ada svetos birinela te keren peskere bini. Ži do kana birinela te smilňinen. Ži do kana birinela te na ucťivinen le Devles. A avka sar bičharďa o Del le aňjelen pal o Lot the pal leskeri rodina, ada dži bičhavel peskero lav ke tute the ke ma. Vyjdi von! Vyjdi von z tej Sodomy, Gomory, lebo pošlem na ňu ohnivé veci. Na ohnivé jag, ale kajse veci sar o Del. Ale aj so kaj ničinel, ničiteľskú moc tam pošlem a všetko zničím. Lebo ada svetos hino skazimen. Ada svetos na birinel te kamen peske rada. Na birinel te kamen peskere phrales. Na birinel te kamen ňikas, ča pes korkores. Toto je tento svet, brat a sestra. Ale džanes so, ada dži ke tute avľolav. Lebo phenďam, ko priminďa le Ježiš? Savore, vďaka Bohu. No te nane ade amenge vareko, ko na priminďa le Ježiš, mi vazdel o provaz. Vďaka Bohu, priminďam savore, slava le Devleske. Savore priminďam, vďaka Bohu, to je najdôležitejšie. On mení, on koná, on robí, nikto iný. Bičhavel ke amende aňjele, av avri. Ale šun jekh veca, phrala, pheňe. Šun oda, so ade phenel, žiadostivosť. Šunes oda lav? Žiadostivosť. Phenel: Dža avri denaš kadarik. Lebo bičhavel ade zahuba, merel sabo ada binos, the ada, the ada. Ale jekh veca na ker. Jednu vec nikdy nerob. Neotáčaj sa naspäť. Baro lav David phenďa. Baro lav David phenďa, neotáčaj sa naspäť. Lebo te tu dotočineha pale, džanes so ačheha? Solný stĺp. Keci kresťaňa pen otočinen pale. Pane, te phaďol kada. Pane, te na des kada, Pane. Te des ako džives milosť pen gal amende, hoj te na otočina man pale, Pane. Lebo ačhava stolný stĺp. Džanes so znamená solný stĺp? Že ma tuha na pohňineha. Že ma tuha ňiko na pohňinela. Ime ode ačheha. Džanes sar ačheha? Že man ma na bavinel ňič. Aňi o Del, aňi o svetos. A ma na džanav, kaj som. Ima som rozdvojimen. Miri mysel hiňi rozdvojimen. Miro životos hino rozdvojimen. Kada kames? Te ochraňinel amen o Del. Te čhavel la myšlienka andre amende otočin tut pale. Menej Krista, oda te phaďol. A te denašes angla, sar o Lot pes zachraňinďa the leskere čhaja. Toto je ten žiadosť tohto sveta. Ada žiadosť birinel but. Ada žiadosť o Del la upozorňinel. Ker sa, ale na otočin tut. Ale oj sar džalas ole dromeha. Oj sar dikhelas, že o rom anglal, mek mukľa les anglal. Dža tu anglal. Mek ačhav palal, nigda na ačh palal, phrala, pheňe. Nigda na phen, me na džav anglal. A menej Krista da džive te aves anglal. Nigda na phen, že me ačhav palal. Me na som ňiko ňič, me na som kada. Nie, Boh ťa povolal tak, ako aj mňa. A to je jedno. To je jedno. Ale so phenen, on ačhal palal, on sar gejle, džanes so pes ačhija? Lakero jilo. Tudu, tudu, tudu. Oda kamiben ode. Oda rozkoš, oda dživipen, ola skamina, ola hosini ode, so me ode kerava, so me ode kerava. Te kade mange sas mište. Džanes so? Ker nevo skami le Ježišoske. Te phaďol oda tiro skami. Te phaďol. Menej Krista. Tak dávajme pozor. E Lotovo romňi amenge hiňi výstraha. Nie otáčaj sa. Keď ťa Boh povolal, keď ti Boh povedal: Prídi, keď ti Boh povedal: Choď tam, ta na otočin tut pale. Na phen tuke: Tuke, Pane, le pene. Hin ma ake. To mugav kate vode. Pa ikerav šukar. Ďaka Pánovi. Aj to je služba. Ďaka Pánovi. Sláva Bohu. Amen. Da tuke phenel: Neotáčaj sa. Ada hin upozorňenie, phrala, pheňe. Boh ťa povolal. Aver veršos phenel: Te ma thoves tiro vast po pruhos, na otočin tut pale. Na otočin tut. So tut ada sveto saj del? Možno ťelesna veci, a čačes, birinel but veci te den. Birinel bari radost te del le manušeske, kana droginel, kana pijel, kana kerel dilňipen. Odi minuta hino radosno, odi minuta hin samišto, odi minuta hin šukar, a pes na vatinďas. Ale aver džives avel avergo oda semienko. Aver džives vykličinel oda trňie. Aver džives ima phenes: Me ma na kamav, ale me ma mušinav. Aver džives phenes: Me ma na kamav te hin kajso, ale man ma oda cirdel. Na dilňiďa ada svetos. Ča lanci, dukh, problemi. Me mangav o Duchos le Devleskero te zjavinel leskeri sloboda. Lebo o Del phenel: Tam, kde je Duch Pánov, tam je sloboda. Ado Duchos hino. On iba zjaví, on ukáže, on usvedčí, on ťa podporí v tom, čo je Božie. Nikdy ťa Duch Boží nebude podporovať to, čo je tvoje. Boh podporí iba to, čo je Božie. On je na to poslaný, aby zvestoval to, čo je Božie. Nezvestoval to, čo je tvoje. Nie to, čo ty chceš. Nie to, čo ty vidíš. To, čo ty potrebuješ. Ale to, čo Boh chce. Aleluja. Prijimin oda. Peťka. Práve preto sa všemožne usilujte. Wow. Všemožne. Avre lavenca, savora tira zoraha, savoreha so tut hin, tut usilin, so tut te usilines. A pridávajte k, peťka, usilujte a pridávajte k viere cnosť. Šunes, vareko phenela, man hin pačaben. Amen, mi del tuke o Del. Ale sikav mange cnosť. David, so hin cnosť? Cnosť hin vareso, sar žandaris kana avel ande služba, a predstavin tuke avel andro ceplaki. Nereprezentuje to. Na del pes. A chaňom bodaj, avla žandaris, a? Kana ande leskeri uniforma majinel te hin, leskero menos, leskero čislo, sa so kampel, e pištoja, sa so kampel, a ov avla andro la gada sar džas te denaš kere, ando ceplaki. Čo stráca? Cnosť. No ade phenel, k viere. K viere cnosť. Hin tut pačaben? Amen, me tuke oda žaninav. Me tuke dav. Sal kresťanos? Amen, me tuke oda dav. Ale sikav mange cnosť kresťanoskeri. Sikav mange oda vakeriben kresťanoskero. Sikav mange oda charakter. Sikav mange oda pohľad kresťanoskero. Akor tuke phenav, k viere pridávaj cnosť. Amen. Tiro pačaben hino lačho. Amen. Tiro pačaben, dikh, meňinel. Amen. O Pavol phenel drede, na, že viera bez skutkov je mŕtva. Man hin pačaben, ale skutki man nane. Potom si mŕtvy. Nemáš nič. Viera samotná, aj ďabol verí, že Boh je. Aj démoni veria, že Boh je. Možno the ateista avri pačas, že Del hin. A džaneš so phenela? Mange les na kampel. To je viera, viera, veríme. Ale ty potrebuješ aj skutky. Ty potrebuješ aj cnosť. Phene, a so oda hin amenge cnosť? Efežanom. Del phenel: Oblečte si celú výzbroj. Amen. Varekana kresťano bisteras. To je cnosť. Boh ťa nepovolal iba tak. Boh ťa nepovolal iba nahého. Bol si nahý. Bol si nahý. Biblia hovorí, že by sme boli. Bol si nahý. Bol si zničený, bol si špinavý. Ale Boh ťa povoláva v celej svojej výzbroji. Toto je cnosť. A džanes, so hin kodi výzbroj, bo mušinav man te doktinen. Hoj te pochopines, so hin oda cnosť. Cnosť nane šľapky, kaj džas tuke pre plašť. E cnosť le Devleskeri vyzbroj nane opasok armani. Le Devleskero, phenďomas bi, vyzbroj, pancier, nane tričkos Versace. Nadžav, či man pochopinen. Le Devleskeri vyzbroj nane savi čhapka Tommy Hilfiger leha. Ale čo Božja vyzbroj? Hin ada. Topánky evanjelia. Da nane šľapky, kana tuke džas pre plášť. To sú topánky evanjelia. To je niečo viac. To je to, čo môžeš chodiť. To je to, čo sa ty cítiš komfortne. Da nane tričkos, da hin pancier spravodlnosti. Aleluja. Pancier spravodlnosti. Oda nane tričkos, kade pisinel Nike a reprezentines varesave svetsko veci, ale tam píše spravodlivosť. To je ten pancier. Toto je tá vyzbroj, toto je tá cnosť kresťania. K viere prinášaj cnosť. Šundureder. Da nane, sar phenďom, opaskos varesavo značkovo, opasok pravdy. Poznaj pravdu, lebo bez pravdy sa nepohneš. Nepohneš. Lebo tuci gajineha. Možno tuci gajineha dujenge, trinenge, ale thavka aveha ko čačipen, savo tuke oda svedčinela, kaj ake na del pes. Kada nane le Devlestar. Lebo dikh kade, lebo dikh kada, dikh oda, dikh kada so pisina, toto je nemeniteľné. Všetko sa mení, ale Božie slovo sa nemení, brat a sestra. Sláva le Devleske. Oda nane čhapka a reprezentines le Tommy Hilfiger. Avre lavenca phenďomas, ale svetos. Ale džan so ode phenel? Helma spasenia. To je niečo viac. To je to, čo ma reprezentuje. Ja som spasený. Ja som znovu zrodený. Boh ma spasí, aj keď zomriem, v Neho budem žiť. Toto je moja helma. To není Tommy Hilfiger. To není varesavi šatka pese, rakera mandar so ada svetos. Toto je tá cnosť. Ada žehninav a mangav tuke the mange. Častureder. K cnosti poznávanie. Šunes? Poznávanie. Nikda pre tute na ureha. O dvojsečný meč tute nikda neila. Džanes soske? Lebo nepoznáš pravdu. Iba toto je ten dvojsečný meč. Da nane selfie tyč. Sar kana ake použivinen selfie tyč. Len varekaj džan, thoven o foťakos a foťinkeren pen. Toto je selfie tyč. Ale Boh nepovolal ťa, aby si nosil selfie tyč. Boh ťa povolal, aby si nosil pravdu. Aby si nosil meč. Tam, kde pôjdeš, tam musí byť niečo. Da nane po Facebook, da nane na džanav kaj. Kada hin o čačipen, dživipen. The drom, savo tut o Del povolinďa. Cnosti, poznávanie. Šestka. K poznávaniu sebaovládanie. Wow. Wow, sebaovládanie. Džanes so? Hin baro problém. Hin baro problém. Sám hovorím, je veľmi ťažko sa sebaovládať. Je veľmi ťažko. Pheneha na, a možno na chajes o čačipen. Sebaovládanie je veľmi ťažké. Kana o manuš pe te sikavel nevinne, a tu mušines te hin cicho. A tu oda na kames andre tu oda phenel: Na, však miro čačipen, však o čačipen hin kada. Ale Boh hovorí, koľkokrát prídem a odpustím bratovi. Azda sedemkrát? Sedem? 77-krát. Nekonečne, nekonečne. Ada hin problém. Ada hin problém. Sebaovládanie. Kana varekaj ophral buchinel a vakerel pal o svetos abo pal o Del, a na miš te vakerel, a tut oda tadžol. Lebo tu prindželes o čačipen. Tu džanes, tu kames leske te poden. Ale varekana našči podes avka sar majine. Džanes soske? Lebo džas andre tiri zor. Džas andre choji. A Božie slovo sa nikdy nepodáva andre choji. Božie slovo je Boží pokoj. A tam je to sebaovládanie. Oda hin sebaovládanie, kana džas maškar o nipos, tiri fajta, tire bliska, kana tut čhirla na dikhle. A keren pengal tuča, keren osina. Pengal tuča cinel kuč pajenka. Pengal tu pripravinel lačho te chal. Pengal tu zvičinel savora fajta. Ale tu phenes: Ja sa zdržavam, lebo Boh je väčší a lepší než kada. Toto je sebaovládanie. Toto není sebaovládanie, kana džas avrik a na kamel pe nikaste te sikaven. Džas avrik adarik a ma sikaves tut. So ča kada prahos didžals avri, ama sikaves tiro sebovladaňje. Dikhel, kana mište bašavnas, kana mište vakernas, a kana mište kada, a kana mište koda. Ňikda mište ne ila, phrala, phenje, ov ňikda kerela, furt varso kerela, oj te na il mište. Ale džanes so hin mište? Že o Del hino ade. Bašade sar bašade. Ola phenďa, možno na igen avka, možno feder saj podiňa. Ale o Del ke man vakerďa. O Del sas ade. O Del mange svedčinďa. Meňi tiro dživipen. Lebo te na aveha a na meňineha, ačheha sar e Lotova žena. Toto je sebovladaňje. Poznavaňje sebovladaňje. K sebaovladaňji vytrvalosť. Wow. Baro lav David kamňa. Le Romendar oka phars te ikeren vytrvalosť. O Roma ajse nane vytrvala. O Roma ada džive kerela o kher, eštreka leske na kampel. Ada džive kerela o zakladi, ama opre leske na kampel. O Roma ajso hino nane vytrvala, andre buči džala, kerela jekh duj čhon. Buči. Kadi buči man na bavina. O Poľakos kerela 5 berš ode, ode isto buči. A o Rom džala, da kada buči, ňič na kerav, na mište. Džala andre aver buči, but kerav, da na mište. Džala andre trinto buči, no ta kade sa man oda diriginen, ta kada kaj mište, na mište. Le Romendar phars hin vytrvalosť. Ejla amen skupinki, o Rom ode nane. Gadžo tuke avla. Kaj trin džane ejna, kaj duj džane ejna, o gadžo ode ela, bo phenela: Me džanav so kerav. Me džanav so kamav. Man hin kade. A kada arik vizija le Devlestar mušina pes te anen ande miro dživipen. O Rom na. O kurko džaha. Ne, soske tuke. Kurko džaha. Modlitevno vytrvalý bojovník. O Del phenel: Uri pe tute e výzbroj. O mečos, o helma, o pasok pravdy, evaňjelium, štít viery. Sa uri pe tute, ale tu pe modlitevno na aves. Ta soske tuke odi výzbroj? Kaj la kames te použivine odi výzbroj, me na džanav. Vytrvalosť, aveha jekhvar pe modlitevno, ma dujtovar na mušinav, džaha aver čhon. Ša da dos. A, da dos. Ale brat a sestra, te sal povolime, hin pre tute výzbroj, hin ande tuto dživipen, hin ande tuto čačipen, no soske na sal ode kaj hino tiro Del? Bojovník stále je tam, kde je jeho Pán. O bojovňikos, amen, sláva Bohu. O bojovňikos našti peske džal kaj kamel. Kana ke pes mange na kamel te bojovinen. Kráľu, dža bojovin tu vaš ma. Me džav et. Bojovník takto nerobí, dobrý vojak viery takto nerobí. Dobrý vojak viery stále stojí. Leste pištoja, leste da so kampela pripravime. Te den úcta, džanes kaske úcta? Sar na džan o vojaka, sako kerel kak úcta. Den rešpekt, prichádza kráľ, prichádza kada, na tu tire Devleske na birines te keren úcta. Pane, som tu na modlitevňe a všetko úcta patrí tebe. Haleluja. Kaj odi vytrvalosť? Kaj odi jag andral? Phenas: O Roma, labijam, ama konec. Preto, lebo nemáš vytrvalosť. Nemáš to, čo máš mať. Džanes so, ada dži mange nane mište, džav. Tajsa mange kada, džav. Tajsa avel kada, na, me džav. Lebo me kamav te em vytrvalo bojovňikos. Džas dureder. Vytrvalosť, k vytrvalosti nábožnosť. Nábožno, phenea, na so nábožno, oj. Sar o svetos nábožno, ruženci a veci, me na džanav, na. Nábožnosť hin vareso so oddeli amen. So sikavel, že ty si oddelený, ty si nábožný človek, dikh o muslimcos. Ušel opre triva pre rat, každé 2-3 hodiny. Rodela peske mešita, guginela, tela pes, moľinela. Phenela, toto je lifestyle. Ja so tuke phenela, toto je lifestyle. Romanes pes phenela, životný lifestyle. Životný štýl. Phenaske, soske kada keres? Lebo toto je životný štýl. Ja poznám svojho Boha. O kresťanos, savo ande leste dživel o baro Del. O kresťanos, savo ande leste hino o Del, na ande mešita. Tu na mušines te len kompasos a te rodes e mešita. Tu džanes so rode? Ča o lav le Devleskero. O kresťanos, džanes so kerela amenge? Aňi jekhvar rači pes na moľinela. A toda te pes moľinela, ta korimnaha, že ča raz, dva, mište, amen. Džav te soven. Ov pes mojinela efta var pro džives, 10 var pro džives, a phenela: This is my lifestyle. Kana tuke ela nabožnosť lifestyle? Kana ela tiro životno štilos nabožnosť? Kana te džaha, chaha per so tut mojineha? Kana bešeha la rodinaha kurko, na chaha, na reptineha le per so chudeha tu, a pheneha: Bože, pa ikerav tuke, že man nane da te chan. Toto je lifestyle. Toto je lifestyle. Oda hin lifestyle kana na aves andral o kuč motoris. Oj ča mi dičho, a džanes so, mange lačho, sosavo o Del mandar kamel. Hlavne, že mi dodžav kode kaj o Del kamel. Toto je lifestyle. Toto je nabožnosť. O David phenel ando žalmi, džanes so phenel? Me gaňi e stražna ušel opre. O druhej, o 1 pal 5 rat. Phenel: Me ma tut rodav, Devla. Sedemkrát denne ma tut mu rodav. Sedemkrát avav ke tute a mojinav man. No miri otázka hin, keci razi amen amen mojinas. Miri otázka hin, modlitebno hin 2 hodiny. Aňi ola 2 hodiny na birinas. Haki lifestyle dživas? Savo nabožnosť andral amende hin? Sar te phenen ola nipos, tu sal nabožno? Sar te phenen o nipos, kamav te hin kajso sar tu? Te saj anes manušes ode kaj tu na sal? Saj sikavav manušes te keren elektrika, te aňi me na džanav sar pes kerel elektrika? Per so džan tu, per so prindžar tu, per so dživoda tu. Kames ande tiro kher zmena, ma avel zmena khatar tu. Na užarda le pastorista, pastoris oda na anela. Na užarda le služobňikosta, džanes ko oda anela, tu oda aneha. Soske? Lebo andre tu so Del dživel sar the ande leste. Tu avka sal povolimen sar the ov. Tak prinášaj nabožnosť. Džas dureder, sedmička. K nábožnosti bratsku oddanosť. Wow. Zor. Bratska oddanosť. Džanes so? O Del, phenďam, del calo výzbroj, na? Sa tut chraňinel. O šejro, pardon, o pindre, pancier, šťit, ale jekh vec tut na chraňinel. A džanes so hin? Tiro dumo. A džanes soske o Del tut na chraňinel tiro dumo? Oj te les tuke tire phrales, a ov tuke mi chraňinel. Vaš oda ade phenel, šun so phenel. Bratsku oddanosť. Džanes so? Mangav Devles sakoneske amenge. Pheňake pheň, phraleske phrales. Ajse phrale, savo hino oddano. Ajso phral, kavon tut na dikhela tejle. Kana tu sal tejle, ov meng tut na dikhela tejle, na kikidela avka mište. Ale džanes so kerela? Braňinela tiro dumo. Džanes so phenela? O Del man bičhaďa. Oj ada dživet ke te phenav, že o Del tut kamel. O Del man bičhaďa. Že možno tut trapines kaleha, kaleha tut trapines. A džanes so me phenav tuke? Mojinaha me duj džane oda pre le maha. Me pačav, že avaha ande khangeri, phenav le phralenge, le phenjenge, a oda mušinela pes te ačhen. Lebo žadno modlitba nane prazno. Žadno modlitba, savi bičhaves ke tiro dad, sa nestáva iba tak marno. Avela, odjuftinel. Ale Biblija phenel, sako modlitba, miro lav, savo bičhavav pre phuv pale, džal pre o Dad pe soste majinel. A on to spraví. Keď pýtaš uzdravenie, Boh ťa uzdraví. Keď pýtaš bohatstvo, abo chibinel tuke vareso, nane tut kher, nane tut kada, Boh sa postara, dela tut buvči, dela tut veci, oj mište mi džives. Kames múdrosť, Biblija phenel, ten, kto chce múdrosť, nech si prosí múdrosť. Le Devles hin dosť múdrosti. O, le Devles hin dosť. Boh má veľa múdrosti. Leske na chibinel, možno džanes so, možno varekana chiba nane ando financie. Chiba hin kaj o financie čhorďol. Možno varekana chiba nane kaj phires ando zboros. Chiba hin sar phires ando zboros. Možno chiba nane ande kaste pačaňal. Sigeder phenďomas sar oda pačaňal. Tam sa stáva chyba. Tam je tá chyba. A varekana pheneha: Bože, dikh sar ov šukares vakerel, sar ov koda, the me kamav. To je dobre. Nech Boh ti to dá. O Del na phenďa, že e maja hiňi cikňi, a ča 140 000 ode saj keren pracovňika. Džanes so phenel o lav le Devleskero? E maja hiňi bari, a pracovňika nane. Cigajinel o Del? Na cigajinel. E maja hiňi bari. Slava Bohu. Džas dureder. Bratsku oddanosť. Ke phraleskeri oddanosť. Hin phares te arakhen. Da bi avľomas ciganos, te phenďomas, takoj arakheha phrales, pheňa, savo oddano hino. Abi aviľamas ciganes. Hin phares te arakhen phrales, pheňa. Ale džesotke phenava, vďaka Bohu, vaš ola phrala, pheňa, save tut hin. Treba čas. E dôvera pes na budovinel tel jekh džives. E dôvera nane oj kana ke me tuke phenava, aj ma kana akava phrala ma mištisela. Na. Treba to čas. A džanes so phenava, horšeder oda hin, že tu nigda vôbec na phenes. Tu na phenes ole phraleske: Phrala, kampel mange kada. Tu na pheres ola pheňake: Pheňe, kampel mange kada. Ale varekana užaras: Mie mange o Dano, lebo dikh, oj pačal but berša, oj kada, kada, kada. Ale tu pochopin jekh vec. Tišťa manuš hino. O Dano hin avka sar o David, o Jonatan. Da na sas tel jekh džives, da na sas takoj, da na sas oj kana ke amen arakhľam a mište. To bolo budovanie. To bolo niečo, čo ide ďalej. Ale varekana razva phandes tira pheňake, tire phraleske o vudar. Ča bodaj tuke mi phenel čačipen, i ma phandes oda vudar. Pš, da na lačho phral, da na lačhi pheň. Lebo na sterďo vaš ma. So te o Del da na kamel? Kames oddanosť, ale otvorenosť na kames. Kames oddanosť, ale phrala, tu kode, a me kade. Savi oddanosť chudeha? Savi oddanosť chudeha te tuke phenava ča beš pre kadi stolička? Savi oddanosť chudeha? Nisavi oddanosť na chudeha. Nigda na dopača ole služobňikoske, soske, lebo man ča kor dikhel kana kurko angla sterďola kazina. Treba čas. Ale takisto the tu ben tuke. So te the me som chyba, so te the me phandav, so te the me na kamav. Otvor dvere a Boh tam vojde. Džas dureder. K bratskej oddanosti lásku. Wow. Láska. Džanes so, sakone kresťanostar so phučeha, so chybinel ada džive? Kamiben. Biblija phenel, posledné časy vytratí sa láska. Dikh savo dôležito, ale o Del kade phenel, posledno ke kada hin láska. Ke kada savoro procesis, ke kada sa so vakerďam povolanie, hin e láska. No, pheneha, nane láska. No te, ke pheneha te nane láska, nane aňi o Del. Lebo Boh samo hovori, ja som láska. Tak láska je. Akor kaj hin e chyba, že na dikhas oda kamiben? E chyba džanes kaj hin? Že na prindžares oda, ko oda kamiben del. E chyba oda hin, že na džanes oda, ko tuke kamel. Džanes ko kamela buter? Koda, ko citinela kamiben avrestar. Džanes ko odmukela buter? Oleske kaske sas but odmuklo. Mange sas but odmuklo. Man sas baro kamiben, mange o Del sikaďa kamiben. Možno ňiko man na kamelas avka. A pačav, že ňiko man nigda avka na kamelas sar ov man kamel. Ada kamiben citinďom. Ada kamiben man thovel pre ada than. Ňič aver man ade na thovel. Žadno šarža, žadno ňič pre ma nane aver. Že so hin pre ma, pochopinďom o kamiben le Devleskero. K bratskej oddanosti lásku. Avre te phenel o Peter, phenel 1. Petrova, da na mušeten te phutenen ča avka pre jekh gina. 1. Petrova 4:8 phenel: Nadovšetko majte vytrvalú lásku. Wow. Pale, vytrvalá láska. Vytrvalá jedni k druhým. Ma pheneha možno kada peršo veršos možno duminďa, že ča me the o Del, no na. O dujto kada veršos phenel jedni k druhým. Jekh ke aver. Na ča kamiben ko Del. Na ča saj phenes me kamav le Devles. Ale mušes te kamen the tire phrales. Otázka hin, sar les te kamav, džanes kana les kameha? Kana tuke ubližinela, a ov phenela the avka me tut kamav. Džanes kana, kana leske ubližinea, abo vareso pes ačhela maškar tumende, a na džala ko 10 aver phrala, pheňa, ale avela ke tute a phenela tuke muk avka, me tut kamav. Toto je Božja láska. Toto je láska. Keci razi dukhavas amen le Devles. A tebe o Del kake phenďas, no ma tut na kamav. A džanes so e Biblija phenel, no na e Biblija, no. Ale Boh tak hovori, že on je plnosť lásky. Ma bareder kamiben, ani pochopiťeľno kamiben našči chajos, sar o Del tut kamel. Leskero kamiben peske tute na meňinel, phrala, phenje. Možno adadžives zlihinďal, možno ič zlihinďal, možno jekh kurko zlihinďal, možno obeň tuke adadžive phenel, tu na sal hodno ade te bešel. Možno obeň tuke phenel, andre tu nigda kamiben na ila. Možno obeň tuke phenel, kala phrala, phenja nane tire phrala, phenja. Tu ade na patrines, adžes so me tuke phenava. Božjo kamiben pes nigda na meňinel. Ada pochopin. Džanes so tut birinela te ikeren paš o Ježiš? Na o benefiti. Na e vyzbroj, na o benefiti, na o dari, save phenďam. Džanes so tut birinela te ikeren? O laska ke leste. Džanes so birinďa le Ježiš Kristus te ikeren po kerestos? Na o trasta. Ale o kamiben ke tute the ke ma. Toto ho vladalo tam držať. Toto ho tam vladalo, phrala, phenje. Toto je ta sila. Toto je ta moc, o ktoro Božjo o Del vakerel. Ada hin oda zor, savi tuke the mange kampel. Odi zor nane prejavi Ducha Svätého, kana ke tu kana ke džaha, a sako mušinel te hin zdravo, sako mušinel te hin všelijaka dari Ducha. Ďaka Bohu za to. Boh kona. Amen. Ale odi zor, džanes kaj ačhel? Ando kamiben. Sar tut zakamňal ando Ježiš? Ježiš phenel: Navrať sa naspäť k prvej láske. Soske? Lebo pes vareko ispiňa ode. Vareko pes ode doplazinďa. Varesavo hados pes ode doplazinďa. Varesavo stromo, savo phenďa, džanes so phenďa? Lecha. Da ňič tuke na ila. Možno varesavo žiadostivo ovocje ode avľa. A so šukar kada ovocje. A so mange ila te dokťinava? Le ake, dokťin tu, ňič tuke na ila. Preto Ježiš hovori, preto Boh hovori: Navrať sa k prvej láske. Či bisterďal pre oda, sar tut o Del kamel? Či bisterďal? Me nigda na bisterav, sar priminďum le Ježiš. Me pačav aňi tumen, kada hino avka zapečaťimen andre amende, že na čhalav la le haňiko. Sar chuňum te romňa, sar phenďum: Pane, však me varekaj dur som tutar. Pane, tu man kake kames. Však me tut aňi na džanav. Historija pal tut ča džanav, ko sal, ko da, kada. Pane, tu mange avka odmukes, a tu phenes, že des man nejvo rucho. Pane, tu avka phenes, že muvľal vaš mange. Oj, me na mušinav man te hin otrokos. Pane, tu man avka kames. Navrať sa k prvej láske, brat a sestra. Te na birines dureder te džan, visajuvke peršo kamiben. A spomeň tuke pre oda, so o Del kerďa pengal tute. Spomeňin tuke pre oda, kana tuke kampia le Devles. O Del na geľa pe sejra. O Del na phenďa: Mange man nane časos. O Del na phenďa: Man kana ke pe tute nane dzeka. Džanes so phenďa o Del? Le, miri čhaja, miro čha. Preto vytrvalú lásku. Boh žiada vytrvalú lásku. Na láska, savi kamel a na kamel. Na láska, savo hino sar jekh vlna, da džive hin, tajsa nane, o kurko hin, a piatok ma nane. Streda hin, ama sobota nane. A kake džal. Láska, ktora, džanes so, me ke miri romňi našči avav, kaj se kamibnaha, da džive tut, miri romňi, kamav, a tajsa tut na kamav. O piatok tut kamav, bo chudaha love, a o kurko tut na kamav. Da na del pes kajsi láska, či bi dživďijas manca, ačhijas bi manca, zakamňas pes andre mande? So peršo kerel o pirano la piraňake? Peršo presikavel o kamiben. Kaj presikavel o kamiben? Džanes kaj? Že pal tute džal, že rači piskinel pe oblaka, ta av avri, našči džal, denaš. Amen, aleluja. Toto je ta láska, kana la obdarines. Láska, džanes kana hin? Na kana ila Valentin, kana ke ale hala techan, a calo berš la katines. Láska hin oda, že tu sar ušes, pijes la kava, phenes: Kamav tut. Toto je láska. Uprimna láska. Uprimna láska nane zlatos. Uprimna láska nane darčekos. Uprimna láska nane kreditno karta. Uprimna láska je tvoje srdce. Takú lásku potrebujeme. Nane kamiben, lebo nane manuša ajse. Meňinas amen. Pane, zmeň nás. Pane, otvor v nás lásku. Pane, otvor nás lásku, ako máš ty, agape, Pane. Aj keď iba štvrtinku, Pane. Ja viem, že nemôžeme dostať celé. Me džanav, že možno na birina oda te zikeren. Ale džanes, so birinava, Devla? Kaj ča kvapka tire kamibnastar pre ma te perel, hin oda but pengal ma. Hin oda cenno pengal ma. O kamiben, džanes, so birinďa te keren, a birinel te keren? Kaj lakeri daj, lakero da tut te na kamel. Kaj lakeri daj, lakero da pe tute te reptija, te phenel: Nigda laha na aveha. Dok i me dživava, nigda laha na dživeha. Tu džanes, so pheneha? E láska nigda na braňinel. Aleluja. Pochopinďan? Láska vládze veľa. E láska birinel te sterďon proci daj, proci dad, proci phral, proci rodina, proci financie. Možno vareko sas milionaris, sar dikhas okini, ale pengal o kamiben, džanes, so phenel? Mange oda barvalipen na kampel, bo miro barvalipen sal tu. Kana phenaha amen akale Devleske: Pane, mange kada barvalipen na kampel. Pane, kada štilos mange na kampel, savo dživas. Pane, mange kada na kampel lenca te avav. Džanes, kaha kamav te hin? Tuha. Džanes, soske tuha kamav te hin? Bo tut kamav. Kana andre amende el ajso kamiben. Amen. Oddanosti, lásku. Osmička. E sedmička jikinďam, na, k nábožnosti, bratskom. Osmička. Ak totiž toto všetko máte a ak to máte v hojnej miere, nebudete nečinní, nečinní. Te tut kada sa hin, so kade vakerďam, oda povolanie, oda, že o Del tuke oda daros del, oda, že o Del tuke oda phuterel, že o Del tut cirňa na tira zoraha. A nigda tira zoraha oda na kerel o Del. O Del kerel peskera zoraha. O Del, džanes, so kerel? Že adi nádoba nane lač, adi nádoba hiňi meja, adi nádoba hiňi prachos a čhiďi varekaj. Ale o Del, džanes, so kerel? Kala nádoba mangel avav i me. A džanes, so latar kerav? Premeňinav la. A da kerel tuha the manca. Toto je Božja sláva. So e sláva kerel? Kana e tma, o mejajipen, o prachos, e špina le svetoskero, džanes, so kerel andre Devleskeri sláva? Pes očisťinel. Pane, túto slávu dnes na tomto mieste, Pane. Dnes prijímame Tvoju slávu, Bože. Dnes Tvoja sláva nás mení, Pane. Odi sláva, savi hiňi khatal tu a prengal tu, Pane, ada dži andre amende vareso kerel. Ada birinel te keren. Toto vládze. Máte, toto všetko máte, a k tomu máte v bohatej miere, nebudete nečinní. Tute kada sa prindžares, phrala, phene, tu ča avka pre adi stolička na bešeha. Phenel nečinní. Tu na aveha nečinno. Tute kameha varekas. Tu na aveha nečinno. Tu aveha aktívno. To je rozdiel. Nečinný a aktívny, to sú dva rozdielne veci. Aktívno hin oda, kana užareha, kana ušel opre, a tu ma kava kereha. Aktívno hin oda, kana tu na birines nasvaji, o rom džala, kerela te avela, lebo džanel pengal kaste oda kerel. Toto je tá aktivita. Adi aktivita prehlasinav pre ada than. Božja aktivita. Ty nebudeš nečinný. Tu na ča aveha, bešeha, kadari šuneha a kadari mukeha avri, odfajkineha tuke: nedeľu som bol a som kresťan. Nie. Ty budeš niečo viac. Tu aveha andral, džanes so, dikheha paperis, tu leha opre. Lebo toto je tá aktivita. Boží dom musí byť čistý dom. Aveha ade a dikheha popral, dikheha smutno, tu na ča bešeha, tu džaha, pheneha leske: Lačho lav. Džanes so, phrala, možno dičho pe te predžas pharipen. A džanes so tuke phenava? O Del ada dži oda pharipen lel. Toto je tá aktivita. Tu na aveha palal, tu kameha te hin anglal. Toto je Božja aktivita. Tu džaha khere, na kameha te muken e televiza. Tu džaha khere, dikheha pale ada isto video. A me jekhvar le šunav, či mište vakerďa. Toto je tá aktivita. Tak toto všetko máme. Tu na aveha nečinno. Tu na aveha nádoba, savi opral hiňi prachošno. Nádoba, savi andre hin ma až o pavučina vokol. Sar o Alex kade jekhvar kazdinas pal pavučina. O Del les mi žehňinel. Tu na aveha pavučina, tu na aveha prachošno, džanes savi nádoba aveha? Plno oleja. Oleja ten, ktorý pomazáva. Kampa tuke pomazaňje, a džive džal ke tute ale. Le Devles hin dosť. Boh je studňa, Boh není varesavo, me na džanav so, varesavi cikňi hordova 5 litrengeri. Boh je studňa, ande studňa furt hin paňi. Soske? Lebo odi žila ode hin, kaj oda paňi anel. Ada džive odi žila prehlasinav maškar amende, savi prudzinel katal amende. Nie budete nečinní a neplodní. Šunes, neplodno kresťanos. Kana som neplodno kresťanos? Priminďom, kerďom a ňič olestar nane. Multiplikacia. So je multiplikacia? Ada džive šunďom, džava khere, vakerav mire dake, mire dadeske. Toto je multiplikacia. Ada džive šunďom kada, tajsa chudav da te keren. Ada je multiplikacia. Ada džive šunďom, že na majnav kada te keren, tajsa oda prehlasinava, bojovinav. Na, na majnav oda te keren. Toto je multiplikacia. Neplodnosť. Ty musíš prinášať ovocie, brat a sestra. Tu na sal stromos ča zeleno, tu na sal stromos ča šukar, oj ča avral midičos, oj ča e barva katal tute predžal. Ty si strom, ktorý má plno ovocia. Ty si strom, ktorý príde niekto, kto bude hladný, kto bude smenný, kto bude, na džanav, dukhado, džan so kerela, lela oda ovocie dživipnaskero a chala. A anela leske dživipen. Toto si ty. Možno tu avka na dikhes, ale ada džive tu začin avka te dikhen. Ada džive tu začin te dikhen, e výzbroj hin pre ma. O Del hino manca, leskero daros hin pre ma. Me na som ča stromos, savo hino zeleno šukar, ale me som stromos, savo anel ovocie. Začni meniť. Džanes kaj e zmena avla peršo? Ande tiro premišľaňje. Džanes kaj? Ande tute. Sar tu tuke na dôverines, sar tu tuke na pačas. Savi zmena kames? Či o lavutarista, koj chudel e gitara, bašavel perfektne? Či o futbalistarista, koj lel e lopta, bajinel perfektne? Či varesavo spevakosta, koj lel o mikrofonos, gijavel perfektne? Určite na. Ale džanes so peske phenel? Me man nazdal. Miro cieľos hin varekaj te avav. Miro cieľos hin vareso te kerav. Miro cieľos hin te avav slavno príklad. A to je drina, brat a sestra. To je drina. O futbalistaris na chudel ča avka o Ronaldo ajci milioni. Lebo o štatus abo oda majiteľ nane so te keren Ronaldo akale milioni. Ronaldo niekedy si to zasluhuje. On tam dre, les nane romňi dživipe, nane les ňič. Ov to sar ušil, ma treňinel. Ov rači džal i ma treňinel. No kaj o kresťaňa, kaj treňinen le Devleha? Kaj hine ola bojovňika? Kaj hine ola kresťaňa, kana phenen: Pane, kaj man kames? Pane, kaj man bičhaves? Kaj hine ola kresťaňa? Pane, zmeň to a lam to v nás, Pane. Tiri slava te el bareder sar amari. Tu te aves bareder, Pane. Tu te dičhos buter, Pane. A doke kada na ela, Pane, furt sam ando procesis. Furt amen phageras. Furt amen ňičinas. Furt amen, phenďomas, prehlasinas. Pane, na, na domuk. Ja nechcem byť iba kresťan. Ja nie som iba povolaný. Dureder jekh ineja so sal. Tu na sal ča avka povolimen, ojade te tačaras o stolički. Tu sal povolimen vareso buter. A te tu oda na dikhes, me ande tute oda dikhav. Me ande tute dikhav, že o Del tut vičinel varekaj dureder. Me ande tute dikhav, že o Del tut použivinela buter. Me ande tute dikhav, že o Del jekhvar kerela bari buči ces tuke. Soske phenes kake, David? Lebo o Del ňikda na kerel polovičato buči. O Del ňikda na začinel vareso a na dokončinel. Kana rozčhinďa o moros, kana avle o Židi avrik, o Del na phenďa ča predžan. Ale džanes so kerďa? Dikhen len kanake, sar aven pal tumende. Ada džive len dikhen posledni krat. Džanes so kerďa? Ola problemi, ola tlaki, ola situacie, ola rozpravaňa ande tiro šer, džanes so kerel o Del? Sar le Egipťanen, potopinel. Tuf. Ov na ča tut oslobodinel, ale ov sa pal tu ňičinel, ov sa pal tu phagerel, ov sa tiro mejajipen obžužarel. Ada džive oda moros mangas maškar amende. Oda purano dživipen, oda purano hovaraňje, o moros le Devleskero ada džive te odčhinďol, te phadžol sa. Boh ťa iba neoslobodzuje. Boh ťa čisťi. Aleluja. Kaj som? V bohatej miere nebude nečinný a neplodný. V poznávaní, ande kaste? V poznávaní nášho Pána Ježiša Krista. Kaj aveha nečinno, kaj aveha neaktivno? Te tuca ande tute kada hin, tu džes so pheneha: Ježiš, amenge avka dur sal mandar. Ježiš, amenge avka but tut na chaľuvav. Ježiš, amenge avka tut avka na dikhav. Ježiš, amenge na džanav tut avka. Možno džanav tut varekaj po členky. Možno džanav tut varekaj po pas. Ale džes so me kamav te džanen? Plnosť Ježiša Krista. Toto žiadam. Toto je moja láska. Toto je moje nasledovanie. Ja nenasledujem nejakého pastora, alebo služobníka, alebo cirkev. Ja nasledujem živého Ježiša Krista. Toto je práve nasledovanie. Toto je práve povolanie. Deviatka. Kto to však nemá, akana ake, kto to však nemá, je slepý. Phenav oda me? Phenel oda varesavo kazaťelis? O lav le Devlesko oda phenel. Te tut nane kala veci, džanes so sal? Sal koro. Sal koro, andro le Devleskere jakha, ando Božje slovo, džes so phenel, si slepi. Soske phenes slepi? Lebo všadzi kaj koro manuš na dikhel le char. Koro manuš na dikhel so leske hin tolo pindre. Koro manuš na dikhel so hin angal leste. Koro manuš, džanes so, časa pipinel. A e Biblija tut varekana nazvinel. A ak toto nemáš, si slepý. Si slepý. Tu na dikhes dureder. Tu na dikhes, že te mereha, tiro bankovo účet ačhela, tiro kher ačhela, tiro zlato ačhela, tiri rodina ačhela. Ale otázka hin kaj tu aveha. Si slepi. Krátkozraký. Krátkozrako. Džanes ko hino, ko ča dikhel žikade, ama dur na dikhel, krátkozraký. Tu na dikhes dureder, tu na dikhes, že le Devles tuke kampel, tu na dikhes, že chraň Bože saj aves jekh džives ande špitaj, a pheneha ode kaske? Le doktoriske pheneha uzdrav ma. Kaske ode pheneha? Či na viskineha: Bože, sa ker, ča le mandar adi dukh. Tu sal krátkozraký, bo tu ča dikhes ada džive. Tu ča dikhes o piatok hin vyplata, chas, dživas, pijas. Ale tu na dikhes, broda, že ada džive sal ada tajsa nasal. Tu na dikhes, broda, že tire čhave ada džive zdrava hine, a možno na mušinen te hin. Tu na dikhes, broda, že ada džive tu sal ade, džaha avri, a vareso pes tuke ačhela. Tu na dikhes, že o rom ada džive hino tuha, a tajsa tiro rom tuha na mušinel te hin. Ty si krátkozraký, ča dikhes ada džive. Ale Boh vidí dopredu. Boh vidí všetko. Akor kaske kames te dôverinen? Akor kaske kames te den o dživipen? Či azda tiro dživipen hin feder tuke ando vasta? Pane, na del muk hoj te avas krátkozraka, Pane. Na del muk, Devlo, hoj amen te krucinas ča vokol amende. Pane, na del muk hoj te na dikhas oda šukaripen savo tu prengal amende pripravinďal. Pane, na del muk, Pane, hoj te phandas amare jakha te na dikhas o dživipen savo tu keres prengal amende. Pane, na del muk, Pane, nigda šoha, Pane, hoj me te avav krátkozrako, Pane. Hoj ča te dikhav ada džive man hin, a buter mange na kampel ňič. Pane, ale del muk, Pane, te dôverinav tuke, Pane. Hoč te varekana som pre púšť a ňič vokol mande na dikhav. Ča holo povši, holo keradžipen, holo problemi, Pane. Jekhvar kamav te dikhen oda horlivi kher, Pane. Jekhvar kamav te phenen mange: Me na dikhav o drom, me na džanav kaj džav. Ale tu, Pane, džanes kaj džav, Pane. Džas dureder. Ma maj končinav. Neplodný, kaj som, kto však nemá, je slepý, krotkozraký a zabúda na to, šun pes, soste bisteres, o Del phenel. A zabúda na to, že bol očistený od svojich niekdajších hriechov. Či na bisteras pro da, Či na bisteras ži ada džive, keres pokaňie, o Del tuke odmuka, tajsa pal oda isto keres. Či na bisteras, phral, oda, že o pokaňie nane, hoj tu vyznavineha, pokaňie hin obraťeňie, ole binostar ma džav het, oda binos ma na kamav, oda dživipe ma na kamav, toto je prave pokaňie. Pokaňie nane, hoj ča mujeha phenava, na oda, že mange astma avla, o pokaňie džanes so hela, že braňila mange. Me ode našči džav, bo me kamav le Devles. Toto je prave pokaňie. Ale ama 10, končinaha. Preto sa tým viac usilujte, bratia, upevniť svoje povolanie. Šunes? Upevniť svoje povolanie a vyvolenie. Ade ma phenel. Na sal ča povolimen, ale sal vyvolimen. Keď to budete robiť, nikdy sa nepotknete. Soske perav? Devla, soske perav? Pastor, soske perav? Soske džav pale, pijav cigareki? Soske pale pijav paňenka? Soske pale oda isto kerav? Soske man potkňinav? Džanes soske? Kada veršos tuke phenel, a šun me jekhvar. Preto sa tým viac usilujte, bratia, upevniť svoje povolanie a vyvolenie. Keď to budete robiť, nikdy sa nepotknete. Kana na pereha, kana na džaha pal ode, kaj salas, kana na odžaha pal le Devleskero drom, džanes kana? Kana pochopineha o povolanie a kana dikheha pe tiro dživipen o vyvolenie. Akor na pereha. Kaj o Jarus? Jarus, aves paš o klaviris. A Devla, miro Devla. Me paťav, Pane, že tu sal inšpiracia, Pane. Me paťav, Pane, že bi tu na birinas ňič, Pane. Me paťav, Pane, že oda, so jeginas, Pane, tu amenge oda mušines te zjavinen, Pane. Me paťav, Pane, že ča tiro kamiben birinel te meňinen. Me paťav, Pane, že me zli hinav, me perav, me man potkňinav, ale tiro vast ma ňikerel, Bože. Džava savi chvalca, saj ušťas opre, saj ušťas amare pindre. A Devla. Ach, Devla, miro Del, miro Raj, Pane. Džava savi ucťivačno. Pane, tu džanes amen, Pane. Tu amen vičinďal po menos. Varekana bisteras. Varekana bisteras, že ko amen vičinďal. Varekana na dikhas. Ča melodia, melodia. Ho, Pane, mangas ada džive tiro Duchos te svedčinel, Pane. Saj vazdes tire vasta, saj tu molines vaš tuke, saj phenes: Bože, ty skúmaš moje srdce. David ho neskúma, ľudia ho neskúmajú, ale Boh ho skúma. Saj domukes le Devleske te phenel tuke o čačipen. Saj domukes le Devleske te sikavel tuke o čačipen. Môžeš dovoliť, aby ti Boh ukázal, akú mieru lásky máš. Môžeš dovoliť, aby Boh sa dotkol tvojho srdca. Saj mukes, saj mukes kada lav, hoj ande tute te koňinel. Ty ňomas výzva, ale sloboda. Ak ti to Boh ukazuje, príď von. Výzva hin. Ňimina možno šunes, me na šunav o povolanie. Me na šunav oda, že o Del man varekaj vičinel. Možno me na šunav oda, ko man o Del vyvolinel man. A na šunav ada. Ada džive o Del phenel: Av anglal. Te na džanes pe savo than sal, av anglal. O Del tuke zjavinel. Amen. Na me tuke oda zjavinav, ale muk le Devles. Ak ti to Duch Boží zjavuje, na av zbrzda, phenďal o Del. Na av oda manuš, kaj peske phenela: A me ma dešvar somas anglal, a ňič pes manca na kerďa. No ada džive pes kerela. Ada džive pes kerela. Džanes soske? Lebo ada džive Biblia phenel: Ňiminava nikos, kaj penge phenen: Man nane dživipe. Na dikhav smisel mire dživipnaske. A O Del tuke svedžinel la, soske džives. O Del tuke svedžinel la, pe soste tiro dživipen hino povolimen. Vniminava ade me jekh vec. Nasvale manuša.